Nooooooo Noooo Nooo Nooooooo E' mai fatticato, ma ho fatto fallire Ma ho fatto fallire Nooo no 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 meno male che c'è il mio farmaco antidepressivo siiii me lo amore basqualino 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 portami il vino che siete signor Tonso come sei? ti faccio un pezzo amore e vado a prendere il vino? no no povera mia pappica vado a fallire e pensare che il mio trisauro Giuseppe Tonso aveva aperto una canzineria a Busano nel 1906 signor Tonso signor Tonso non sto male ma cosa dice? sto male beva questo beva beva butti giù ho appena preso lo psicofarmaco fa bene fa bene molto meglio a bere e a buttare su nooo la mia pappica la vedo a fallire la vedo a fallire nooo nooo io come devo fare ho sei finito a mantenere l'addio ho più quella maglia quella madracca di mia moglie devo far andare a patrone l'autostrada nooo perchè? perchè? forse è una buona idea nooo ciao bella figa quanto vuoi? smuoc smuoc centotredici euro teciaro nooo aiuto nooo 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 che era lei? non l'ho traspettato salve lei eh? io sono così auguro che in casa dentro un dombino mangiassero le nutremarchie guardi al culo